Kissan maguran lokweli gowan eden alpu malu kabai gan koyalu. Hari hari monkey annanko Shiva ayya ape divara samithiye sabhapati wenno one. Api campaign ekak karanna. Naththam apita me gamana yanna ba. දෙල්ලමට බයිම. ඒ වෙනතන් අපිට අවාසි. දැන් බලමු එමෙදී වටේ ඉන්නේ කවුද කියලා. ජනතා පුත්‍රයාට ජය. අපේ අමිතිතුමාට ජය. අපේ පන්තුරු දියර අමිතිතුමාට ජය. රැඳ වෙරළට ආදරේ. අද රාත්‍රී 8:30ට